Na ũkwatĩanĩa vamwe nĩ nakwatha kana ngũsyokethya ĩsaa yĩĩ ya katatũ, na yĩthĩa yĩ ĩsaa ya mwini, na nĩna mwini wakwa studio. Wasisya postanĩ, wasisya postanĩ, nũkwona visa wake wa Dennis, na ĩndĩ nũkwĩthĩa aitũtavya masyĩtwa make nesa. Ũndũ ũngĩ wĩyĩtaa ndyĩsĩ eyĩtie nĩkĩ, lakini nũkwĩthĩa aitũtavya. So, mbĩtĩkĩlye nĩ kana tũkwatĩanĩe vamwe nake, nĩ kana wĩsaĩthĩa nĩtwamanya we nũũ na wini wake wambĩlĩlye ata, na ũendete ata, na enda Ngai amwĩke ata na amũvikye va. Ĩsaa nĩ ya katatũ, ndatĩka 15 ĩtina wa saa 2 sya kĩokonĩ. Tũendee na ũkwatĩanĩa vamwe nthĩnĩ wa ĩsaa yĩĩ ya mwini. Saa ya Tũmanye Mwini. Kũvika va ti matambya ma kĩmũndũ, no ngĩvetha nĩkyo no kũtũnga mũvea. Vaasa nauma, ti vinya wa kũlotwa, no ngĩwũite nĩkyo no kũtũnga mũvea. Nĩtũnge mũvea, nĩna nthembo ya ũtaĩo, na ũthembi wakwa wandamane na ũkũsĩ. Nĩtũnge mũvea, nĩna nthembo ya ũtaĩo, nĩsisya, nona Ngai. Ainekata, nĩsisya, maũndũnĩ makwa, nĩsisya, mũvea, nĩsisya, nona Ngai. Ainekata, nĩsisya, maũndũnĩ makwa, nĩsisya, mũvea, nĩsisya, nona Ngai. Mumo wendo, ũseo ũima, kyendi kya thayũ, netelany'a meko make. Meko make, angĩtia na angĩ me nzĩa, ĩkũmbĩ asa, ve kĩanda kyakwa mwene. Ngetha kwake, ve kĩthima kya mawathimo. Nesisya, nguma isyokee Ngai. Ngetha kwake, ve kĩthima kya mawathimo. Nesisya, nguma isyokee Ngai. Nesisya, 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 nona Ngai. Nesisya, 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 nona Ngai. Nesisya, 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 nona Ngai. Mwambĩĩo wakwa nambĩlĩlye ku Misili. Teo montheo, nĩ kana nendia moseo, nekata. Nesisya. Nesisya, nesisya, nona Ngai. Nesisya, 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 nona Ngai. Wau wakwa wavithĩtwe ku Eteni, ũmũnthĩ ũũ nangĩlĩlye ĩkĩwa mbete. Nekata. Nesisya, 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 nona Ngai. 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 Esisya, esisya ĩ, esisya, nona Ngai. Ngai. Mawisilonĩ makwa. Esisya. Ũthwinĩ witũ. Esisya. Ũthwinĩ wakwa. Esisya, nona Ngai. Wininĩ wakwa. Esisya. Ũthwinĩ wakwa. Esisya. Wĩanĩ syakwa. Esisya, nona Ngai. Oh yes, nesisya. Nona Ngai. Good morning. Good morning, Auntie Carol. We, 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 we. Hiyo wimbo unajua ilikuwa kali. Ilikuwa kali, ilikubalika. Waĩ na ũvako. Kabisa. Waĩ na ũvako. Wĩwambĩo wina ko wambĩo thi mboya kĩwanĩ. Ndyathi mboya. Ona nĩ wathi ndyambĩo wina ũya mũvangonĩ. Nũndũ ona namina kũrekodi wekalile o nyũmba mũno, ndyĩthukĩĩsye o vau. So, wĩ historia ndaasa mũno vyũ. Na nengana ũthyũthu kwa andũ aingĩ. Kweka wamba ũtũtavya masyĩtwa, kwĩ mashabiki makwa ma Sang'ũ mendete wa, yani nĩtaw'a kĩla wakyumwa. Mambĩtasya ngesomea, ai, mwinenge ũngĩ mwa. Ũkitaa mathayũ ma andũ aingĩ mũno vyũ. Nesisya, na no wathi simbo. Anyway, karibu sana mitamboni ya Sang'ũ FM. Asante sana. Tũtavye masyĩtwa maku, umo waku. Kya mbee kana mbee na ngethi, nĩkethie Akamba onthe ala mambĩthukĩĩsye. Kwa masyĩtwa makwa nĩtawa Dennis Kathenge Mũtinda wa Mũtĩsya. Nĩ mwana wa Mũtĩsya na Koleta. Nĩ mwĩsũkũũe wa Vilita na Kĩtĩlĩ. Nĩ mwana mũuanĩ, na kwitũ mũsyĩ nĩ vandũ vetawa Ĩlika, Lower Yatta, kaunti ya Kitui. Wesĩla vaa kwa Vonza. Ayo mananasya wĩ Makueni. Ti we weka. Andũ aingĩ methĩawa mesĩ nĩ wa Makueni nũndũ life yakwa mũno, mũno, no ta nĩ spend ya Makueni. Na mũno mũno andũ monaa ta nĩ wa Kĩsaũ. Lakini nakĩtie ũsomea Kĩsaũ, na wethĩa anyanya aingĩ makwa nĩ ma Kĩsaũ. Na mwiso nona ngathooa kĩtheka nĩtũe Kĩsaũ. Kĩsaũ? Ĩĩ. Nĩ kũseo? Nĩ kũseo mũno vyũ. Aiko umĩtye kĩveti? Ti kw'o numĩtye kĩveti. Kĩveti numĩtye Matilikũ. O Makueni. O Makueni, vandũ vetawa Welfare, kaũtũi ketawa Ngulia. We wa Makueni vyũ. Anyway. Na ningĩ kũsyawa nĩkw'o kwitũ nĩsyaĩtwe. Lower Yatta. Lower Yatta, nĩ kaunti ya Kitui. Constituency nĩ Kitui Rural. Oh, yĩ Kitui Rural. Ĩĩ, kũya kwa Mwalĩka. Okay. Sawa sawa. Asante mũno nũndũ wa kwĩyelesya. Na karibu sana mitamboni ya Sang'ũ FM. Asante sana. Yu ĩ, twambĩlĩilye ovu wathinĩ ũsu wa Nesisya. Wambĩa wathi ũsu wĩ historia ndaasa. Wathi ũsu wĩ historia ndaasa. Ndĩsĩ wĩambĩa kũũtila kana ũivanga nũwina. Nũndũ wambĩa nĩwainie na wekala mũno ũtesa kũumĩlya. Ndĩsĩ nĩ kyaũ kyakũkĩie. Na nĩw'o wathi waku wa mbee? Tiw'o wathi wakwa wa mbee. Wathi wakwa wa mbee weetawa Yesũ nĩ Determiner. Weetawa Yesũ nĩ Determiner. Na actually, ũsu nainie nĩ Mombasa. Nainie nĩ Mombasa na nainie mbathi ilĩ. Ũngĩ wĩtawa Ngai Ndatũeka. Ũsu ndyaekea YouTube. Ethukĩĩsye nĩyo nyoka. Nũndũ ĩ recording ya my first album, yaambendeesya. Oh, yeah. Though wathi ũsu wa Determiner, nĩwakwatie airplay o kũu marediũnĩ, nũndũ kwa andũ mendeeiwe. Nĩsĩ kĩndũ no ũlee kwendeesya kĩkendeesya angĩ. Nĩkĩkendeesya mũndũ. Inye kĩyambendeesya. Yu kuma vu nĩnainie wathi ũngĩ weetawa Ũathimo nĩ Mwĩtĩli. Ĩsu yaĩ myaka yĩva Kathenge kwani? Ti myaka ya tene, nĩ o mwana mũnini. Kwani twandavye myaka yaku tafadhali. Nĩ o mwana mũnini, ona myaka yakwa ndivithaa, lakini nĩ o mwana mũnini. Na isu nĩ myaka, nũndũ school form 4, naminie 2014. Okay. Namina 2014, ndũlũkũ nĩnasyoka o Mombasa. Nũndũ primary nsomete Mombasa. Oh. Nasyoka Mombasa, nathi o kũvalwanga. So, nambĩa kwĩkala Likoni. Na by 2016, nĩw'o na record wathi ũsu wa mbee. Oh. Wetawa Yesu nĩ Determiner, vamwe na Ngai Ndatũeka. Nĩ kana nekalanga nĩ oku Mombasa noka 2017 ivu nakũna wathi ũngĩ wetawa Ũathimo Nĩ Mwĩtĩlye, na nooka kũu Ilovi. Nooka Ilovi kũ record kwa Visengo, nakũna ũngĩ wetawa Mwĩai Yesũ Karibu Kwakwa. Na nasyoka Mombasa. Nasyoka Mombasa kathĩna kamba kũngũnanga wĩa wa mbothela. That's back 2018. Nĩw'o nookie Ilovi. Neetwe mũnyanya wĩtawa Douglas Mbangala, nũka ũthũkũme Ilovi. Nooka ũthũkũme Ilovi. Tĩkala Ngara. Nake tĩkala Ngara. Nĩvo nakũlilye mwana ũmwe mũnyanya wĩtawa Lũma wa Mũsoloi. Studio ndonya kũrekodi kyaũ? Wathi. Wathi. Kũu Ilovi. Na ambathĩa studio fulani. Na ĩla tavikie vau, nĩna taendete kũsisya studio. Ĩla tavikie. Na waina ka wathi waina. Ĩla tewie i mbesa syĩ nini sya kũrekodi. Mwavanga. Tona tĩ nasyo. Ai nũndũ voka wathi natinda o ninĩte nalilikana life yakwa. O ũndũ yooka. Natinda o ndyasya, nesisya, nona Ngai. Nesisya, nona o Ngai. Ndienda, na yu waĩ na wordings syaĩ vo, yani. Ai mũno mũno nyie ndiandĩkaa mbathi. Mũthenya ũla ngũi kũrecord, ona syo ngasya nĩ ngũi kũrecord. Mbathi syakwa nĩthĩawa nĩ nasyo akilinĩ ta 10. Syo akilinĩ, syonthe syĩ complete. Ũsu tũyaandĩka. Ũsu ndyaandĩka. Kwoou we o akilinĩ, chorus yaĩ vo. Kũvika stanza no. Yu, no stanza ya mbee yaĩ vo. Akũvika vaa ti matambya ma kĩmũndũ. Yu, nongi fedha. Nakĩtaa kũvĩndũania o kũla, mũno mũno nĩ vata na mbathi sya simplicity. Na by the way, that song is very simple. Yeah, nĩ simple. Very vata mũno na simplicity na kũsyokelela chorus mũno. In music, nambie kwĩsomethya kĩndũ kĩmwe. Simplicity in music ĩtumaa wathi ũsu ũlika akilinĩ ya andũ mĩtũkĩ. Nũndũ ona yu ngathi va, ndyaathi vandũ Ũkamba, ngakũlya andũ, "Hai, naekata?" Makae mosũnge, "Nesisya." Kũngĩ no kwĩthĩa matesĩ, lakini stanza ĩsu methĩaa mamĩsĩ. Ĩsĩka nĩ nginya nĩ syana nini mũno mũno. Kabisa. Ai, isu ĩsĩkĩe nĩ kĩla mũndũ. Nĩwe tendie ta record wathi ũsu. Actually, watata ũsisya, no ta nĩthĩaa o ndielesya o life yakwa, kuma nĩ mũnini. Okay. O maũndũ ala navĩtĩla thayũnĩ witũ. Na nomo mavĩtĩlawa kĩla mũndũ. No mavĩtĩlawa kĩla mũndũ. Yeah. Na actually, wathi ũsu kĩla mũno mũno nĩ wathi ũkainwa milele. Nũndũ ũkwata, vai ĩvinda mũndũ atakethĩa ayĩsisya, akona Ngai. Sure. Na vai ĩvinda mũndũ atakethĩa atakumw'a thĩnanĩ nĩ Ngai. Kĩla mũndũ ona okĩte Ilovi, ethĩa etũmĩĩte Ngai okomumya thĩna. So, mũndũ asisya life ya tene. Nĩkyo kĩtumi kĩla mũndũ ethĩa enda ethĩa o tofauti neyo. Yeah. Nĩ tofauti positive actually. Very true. Na nĩkyo kĩtumi wathi ũsu ũkwataa mathayũ ma andũ aingĩ. Tamina kũrecord. Aitokie na wathi ũsu witũ nyũmba tambĩĩa kwĩthukĩĩsya. Ĩtikethukĩĩsya. Watũnosya. Neka nawe. Nĩ mũthenya ũmwe naamũka. Noosa visa yakwa, na attach a ka audio na ka chorus kũu, neekĩa status. Ĩla neekĩie status ĩ, nĩnamba ũkwatya shughuli syakwa. Kũsyoka, kũkosisya wall-inĩ, nona andũ masheete, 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 na andũ mangũlĩtye, "Hiyo song ni ya nani? Ni ya nani?" Namea, "Si ni yangu." "Iko YouTube?" Namea, "Hapana." Tekalanga we. Kawathi kambĩa kũthi, mũthenya ũmwe nasya ĩ, kana osoka visa ka, nĩkĩe wathi ũsu wĩ mũima. Andĩkĩa kyaũ? YouTube. YouTube. The rest is history. Nũndũ ona wathi ũsu, ndyaũnengana vandũ. Vai vandũ nanenga mũtangazi. Watũvikĩie twathaũka tu. Lakini nĩwavikie kĩla vandũ. Watũvikĩie twathaũka tu. Kabisa. Ona tũtesĩ mwene. Kabisa. Ina nĩw'o wanengie kathenge tũmaso o tũnini. Wathi ũsu by the way nĩw'o wena ka breakthrough ka tũmaso twako twa kwĩkasa maisha. Oh, wow. Nũndũ ona syĩndũ mbingĩ nĩkaa syooka kwondũ wa kane. Na wathi ũsu yu wa kũtavisye kyaũ, yani, ĩla wawĩkĩie na wona andũ mawosa, yani, wethĩa Ngai nĩtokwenda, we avaku wawosie ata? Maisha matingwa manu. Ana winini ũũ ũtingwa manu. Welĩte ũkwina o kĩndũ. Nĩnonete o iningĩ. Mo vĩtũkw'a nĩ kĩndũ ũtesĩ kana nĩ kĩmauna. Very true. Ngai ethĩawa na mĩvango yake ĩtethaa na mũndũ. Amen. Na we kĩla wavanga, nĩkyo wĩkaa. Na kĩthĩaa kĩsĩka nene mũndũ. Nũndũ nyie ndyaesĩ kana mũthenya ũmwe nĩnĩvĩta o kũndũ. Navĩtaa Mũthurwa. Saa isu nĩkũna sales syaloni. Lakini nĩvĩta Mũthurwa ngethĩa andũ ku mekĩte o kwĩkĩa, nesisya. Ndũmatavya kana waku. Ndiĩsomatavya kana. Ona kũndũ kwingĩ nĩnendaa, o andũ tĩthukĩĩsye o too yĩmwe, tĩkathi o kũvika. Lakini yu andũ aingĩ maimbĩsya sura. Lakini wamũkũlya winĩtwe nũ? Nĩ Kathenge. Nĩw'aa winĩtwe Kathenge. Lakini we ndesĩ ũ Kathenge. Sura ilya. Wow. Ũsu etawa Ngai. Etawa Ngai. Na nĩ kwa kweli. Nĩw'o. Kathenge, Kathenge. Yu nĩwatũelesya in short vala waumaa, na wathi ũsu vala waumie, na nye kwakwa nĩnaosa kana ta aini, no wine o mbathi mbingĩ, no yĩsa kumĩlwa no wathi ũmwe, Nĩw'o. As you say. Nĩw'o. Na kwĩthĩĩtwe na maũndũ maingĩ ma mitandao, nditanakwonela mtandaoni. Kwĩthĩĩtwe na vituko sya aini maimantha ĩsyĩtwa. Ndyĩsĩ wĩna ũtao mwaũ kwa aini, nũndũ methĩĩtwe aingĩ wĩĩw'a nĩ kiki. Ingĩ memantha o ĩsyĩtwa nguma, ndyĩsĩ kyaũ tũũmantha. Surely. Kya mbee, thĩna wa aini nĩwĩsĩ mũno vyũ. Ĩla nookie Ilovi, namina kwĩkala Ngara, nakwata maso. Nĩnathamie nathi kwĩkala Embakasi Pipeline. Na headquarter ya Akamba nĩ Pipeline. Pipeline. Na wenda aini ma kĩla ngalĩko. Asu metaa ma gospel, ona ametaa ma ngalĩko, na ala ona matesĩkane meva, moko katĩkatĩ. Aini onthe ma Pipeline. Na ĩvindanĩ yĩu kwakũnawa crusade syĩ mbingĩ. Kwa woni wakwa, ite na ũngai. Iya. Syombanaw'a sya kũmbany'a mbesa. Sya kũmbany'a mbesa. Na kĩndũ kĩmwe nyie kĩla nasyakie nakyo, ndiendete mbesa ndesĩ yũkĩte ata. Nyie nĩ vata mũno na kũthũkũma wĩa wa moko makwa. Amen. Na kĩla nookie neethĩa kĩmwe kya aini maikwenda ũthũkũma. Kyu nĩkyo neethĩie Pipeline, andũ maikwenda ũthũkũma. Mũndũ ũsu enda ũtinda kũu, no kwĩkĩa lounge kĩla wa kyumwa. Aki. And that's why maishanĩ makwa ndyaĩkĩa lounge. Eka namba kũtilĩla. Neewie mwini ũmwe ayasya ĩ, yo andũ matataw'a ĩ kyaũ tũyĩkĩa lounge. Na mapasta matinda akwĩtya nthembo kĩla wa kyumwa. Tofauti ya pasta na mwini. Si kanisa ĩtongoew'e nĩ pastor. Yeah. Na tetheie kĩmbivilia, wathi kanisanĩ, nĩwaĩlĩte kumya kyaũ? O nthembo. Katekana na isu. Vau vangĩ nĩ pastor na Ngai. Lakini ngewa ya wini, nĩwĩsĩ wini ũtethasya mwene. Wini ũtethasya mwene. Kabisa. Siona thooa ngalĩ, ti ya atũi, nĩ yakwa. Nĩ yakwa. Na wini nye nasyaa, oneka andũ masyaa kana nũtavany'a wini, kĩndũ kya mbee wini wĩa. Na Ngai ndonenga talent ũkathĩna. Amen. Ko ndanenga wathi ũvume ta nesisya, wĩthĩe wimbetea mbesa. That's why ĩla wanengie wathi ta nesisya, wathi ũsu nĩweekĩiwe Skiza. Nĩwĩsaa nginya ũmũnthĩ. YouTube yakwa nĩyandĩvie tene. Ona last week but one, nĩnaĩvĩtwe no YouTube. Tũla ngũkwata, na tũkaa mbesa isu syũkaa, ona ũtataĩe, ndwaeka ũndũ. Nĩkyo nasyaa Ngai ndanenga mũndũ kĩnengo athĩne. That's why ũkwona masyĩtwa manene ma macelebs. Mũndũ ũsu etanĩw'a na syĩndũ kyaũ? Na syĩndũ nene. Nĩkĩ? Syĩndũ nene syũkanasya mbesa. Kwoou, na wĩ nthĩ ĩno, ethĩwa ve kĩndũ tĩmantha, ĩla mũndũ asyaa nenda Ngai ambathime, 100%, kĩla mũndũ ethĩaa enda Ngai amũnenge mbesa. Nthĩ ĩno nĩ mbesa. Nĩ kana maisha maku meka ata? Maĩle. Sure. Ona kanisa kũsova, ũsovaw'a no kyaũ? No mbesa. Nĩkyo itumi twĩkaa harambee. Twĩkaa ata? Take kanisa, taĩlye kanisa wa Ngai. Yu nĩnookie namanya thĩna wa aini mwingĩ vyũ. Maikwenda kũnoa. Nakwa ĩla namanyie, nĩkyo itumi maishanĩ makwa ndyaĩ na crusade. We, ndwaĩ na crusade? Ndyaĩ na crusade. Ona vamwe? Ndyaĩ na crusade. Na nĩwĩtawa? Na nĩnĩtawa. Lakini nye ndiendaa. Nĩthĩawa nĩ busy. Crusade nĩ syĩva? Ningĩ wetwa crusade, no nginya wĩwe. Vana mekwo mitandaoni o meiteta, nĩmaetiwe, lakini menesa kwĩwa. Na nĩmaĩlĩte kũĩvwa. Mwini nĩwaĩlĩte kũĩvwa. Ũsu ĩ wĩa. Ngewa ya ũtinda ĩkwasya nĩ, ũsu ĩ wĩa. Ũsu ĩ wĩa. Ya kwasya minister. Ũsu ĩ wĩa. Na yu ve kĩndũ kĩmwe takwa, ndiĩ mwini mũnene mũno. Ndiĩ na ĩsyĩtwa ĩnene mũno. Kwoou ndyĩsa kwĩthĩa kĩla saa nĩ na call, ndyĩtwa. Kwoou ndyĩsa, ve mwini ũyũ ũtonya kũtegemea ĩsyĩtwa yake. Nũndũ ĩsyĩtwa yake nĩ nene. Ũkethĩa avangĩte syathĩ nginya mwaka ũya. Ona ekĩta kũsisya vala vena ũito, akaegemea vau. Na kũmaanisha angĩ ona waĩle ũmakũnĩa simũ akakwĩa mwaka nĩwathelile. Mwaka nĩwathelile. Kalenda ĩkausũa. Kũmaanisha mũndũ ũsu ĩsyĩtwa yake nĩ nene. So, no ĩmũsustain. Nye, ndiĩ na ĩsyĩtwa ĩnene. Ndiĩswa sustain nĩ ĩsyĩtwa yĩyoka. Kwoou no nginya nĩmanthe ũndũ ũngĩ extra. Nĩkata? Nĩke. Wĩke. So, syĩndũ ii ũkũsyona syonthe, nzĩa ĩno ya ũlũngalu yaema, no nginya ũtũmĩe shortcut. Nĩ kana kwakela kyaũ? Ĩsyĩtwa. Ĩsyĩtwa. Ndyaatũmĩa shortcut, ndikatũmĩa shortcut, ndũkambona mũtandaonĩ ndyamba mĩambĩle. Kya mbee, nĩ mwana mũeye, nĩ mũsyai, nĩ ĩthe yakwa na nĩ asyai ala angĩ, nĩ ndaĩa syakwa, nĩ ĩthe ya mũndũ, nĩ athoni, ve mĩambĩle kanyw'a wakwa ũtesa kũyamba. Amen. Nĩthimaa kana nĩnĩsungaa ndeto ila syumaa kanyw'anĩ kwakwa. Amen. So, ona kyaũ kĩkethĩwa, ona kyaũ kĩkethĩwa, nĩnĩprotectiaa ũnĩ wakwa. Syana syakwa nendaa syesa kwĩana, syĩmanya syĩna tata weetawa Kathenge wa mũthemba mwaũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Anyway, sawa, sawa. Asante mũno. Lilikana ĩndĩ mwĩthukĩĩsya twĩ nake Dennis Kathenge Kathenge. Tũmwĩsĩ nesa na wathi ũsu wa Nesisya Nona Ngai, na twĩ live. Naenda ũsisya amwe ala twendanĩtye namo, twĩ live. MC Ndambo, asante sana, umbĩte wĩva. Alphonse Mwangangi Senior, ngambĩa, "Following you, Captain, a blessed Sunday." Thank you very much. Jackson Mwanzia mwene akasya, "Following kabisa, kethia Kathenge Kathenge." Asante. Ehe, ũsu nĩ mũnaa wakwa sana na classmate sana. Ĩ, nĩmwĩsĩ Jackson Wanzila? Jackson Wanzila nĩ mũnaa wa kwitũ. Tũsomete ĩmwe primary, ndanamba ũthi Mombasa. Oh. Etawa Mativo, actually. Sawa, sawa. Asante Mativo. Nĩwakethwa nĩ Kathenge Kathenge. Karo Kikona akambĩa, "Karo, ngethesye Kathenge Kathenge. Kũĩkala asa Kĩvanĩ, Kĩbaũnĩ, twĩ live." Sawa, sawa. Nakwĩa twĩ live kũu ĩndĩ. Ndaya kwĩkala mĩtambonĩ ĩsu ya Sango FM. Vaa nĩvo kwaku. Mbĩtĩkĩlye twambe kũveva kidogo nĩnzyokethetye. Na nĩngwĩtha ndivingũĩa simũ yakwa nĩ kana wĩthĩe nĩtwaneenania na Kathenge Kathenge live. Eka kũmwona tu visanĩ na kwona aineena. Yu ũneenanie nake. Etha nũenda ũkũna simũ, ũmũtavye ũndũ, ũmũcongratulate, ũmũkũlye ĩkũlyo yĩũkonia aini kana ũndũ wowote ule. Nĩngwĩthĩa ndivingũĩa simũ. O ĩngĩ no ũndũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23962, 23962. Bado no ũndũmĩe ũtũmani mũkuvĩ. No nĩ ainie wathi ũngĩ wa wendo wa tĩyo ya wendo, ndiũmanya. Pe wathi ũngĩ nainie wĩthĩaa my favorite. Wĩtawa ata? Wĩtawa Mauta ma Kwĩvaka. Mauta ma Kwĩvaka. Ĩĩ, wathi etawa Mauta ma Kwĩvaka. Ĩla twamosisye ũsu. Mauta ma Kwĩvaka. Ĩĩ. We, ũsu, yu nĩ meva asu? Mauta ma Kwĩvaka. Nĩ meva asu? Mbathi syakwa, topic ya wendete kũthi, wendete kũsisya mauta ma kwĩvaka, ũkethĩa timo. Timo asu. Nĩthĩa kũsũanĩa. Nenda complicate and yet simplicity. Anyway, katũiwe Mauta ma Kwĩvaka nũndũ nĩw'o asya. Nĩngwetela mauta ma Yesũ, mauta ma kwĩvaka. Mainoasya, mauta ma ngelany'o. Haleluya. Maivangũlawa, mauta ma ngelany'o. Maivangũlawa. Nĩkavanga ntheũkye ngĩthaitha mũtangĩĩi, ũte kũya ngange, ngĩsangilw'e moko mene. Nĩkavanga ntheũkye ngĩthaitha mũtangĩĩi, ũte kũya ngange, ngĩsangilw'e moko mene. Mawendi ma nthĩ ĩno, no ta mauta, mauta ma kwĩvaka. Mainoasya. Nĩkava nyengetela mauta ma Yesũ, mauta ma kwĩvaka. Mainoasya. Nĩkava nyengetela mauta ma Yesũ, mauta ma kwĩvaka. Mainoasya. Mauta ma ngelany'o. Haleluya. Maivangũlawa. Mauta ma ngelany'o. Maivangũlawa. Ai makithathi ma Yese, mauta mainetĩka, mauta imetele, Ndaviti ayĩthya. Ai makithathi ma Yese, mauta mainetĩka, mauta imetele, Ndaviti ayĩthya. Mawendi ma nthĩ ĩno, no ta mauta, mauta ma kwĩvaka, mainoasya. Nĩkava nyengetela mauta ma Yesũ, mauta ma kwĩvaka, mainoasya. Nĩkava nyengetela mauta ma Yesũ, mauta ma kwĩvaka, mainoasya. Mauta ma ngelany'o, haleluya, maivangũlawa, mauta ma ngelany'o. Maivangũlawa. Andũ nĩmatulile kwetela mauta ma Yesũ, na mambĩa kwĩvakanga mauta moo. Andũ nĩmatulile kwetela ũvako wa veva, na mambĩa molamola ũvako woo. Mawendi ma nthĩ ĩno, no ta mauta, mauta ma kwĩvaka. Mainoasya. Nĩkava nyengetela mauta ma Yesũ, mauta ma kwĩvaka. Mainoasya. Nĩkava nyengetela mauta ma Yesũ, mauta ma kwĩvaka. Mainoasya. Mauta ma ngelany'o, haleluya, maivangũlawa, mauta ma ngelany'o. Maivangũlawa. Mauta ma kwĩvaka, no mavangũlĩke vo. Mauta ma ngelany'o, maivangũlawa. Wini ũũ wakwa na thayũ wena mauta ma ngelany'o. Mauta ma ngelany'o, maivangũlawa. Ũtungi wakwa matirio nĩ mauta ma ngelany'o. Oh, ngelany'o. Maivangũlawa. Na mauta ma ngelany'o. Ngelany'o. Maivangũlawa. Ũndiasya wesi ũmĩkĩwa. Katũngamĩle vau. Namĩkĩiwe. Lakini ndyaĩkĩwa kanisani. Nĩnakitie kwosa, noova na nenũkya. Wenũkya. Haina shida, haina shida. Nĩw'o. Kĩla kyovetwe kũya ĩtunĩ yu. Kyovwa vaa nthĩ ĩtunĩ kĩthĩaa kyovwa. Nĩw'o. Pastor ũngĩ atwĩie, harusi wĩthĩaa no kũthi, nĩ confirmation. Harusi yĩthĩaa yekiwe. Ĩla mwatwaie mbũi sya ntheo, na mwasya nĩmweetĩkĩlana. Nĩw'o. Harusi yathelile. Kĩĩ kĩngĩ yĩthĩaa sherehe ya kũconfirm. Nĩw'o. Kana kathenge, kathenge. Nĩweka ata? Nĩwatwaana. Watw'ĩka wene. Nĩwatw'ĩka wene yu. Ti wola tena aĩsĩ. Nĩw'o. Anyway, kwa wathi ũsu wa mauta. Nĩ kweli neethĩa ti mauta ala tũkwona, ti mauta ala tũsũanĩa. Kathenge, kathenge. Oyu ũmũnthĩ, kethĩa nĩ mwini, na nĩngwenda kũtetheew'a kwina. No ũndetheesye? Ĩ, no ngũtethye, lakini kya mbee, mwĩkũle, ambaa kwĩkũla. Amba kwĩtethya. Ĩ, nũndũ ve kĩndũ nyie ndavasya andũ. Na asa saini. Ekyo ũtumi maishanĩ makwa. Mũsemba weka we, E maũũ, na nzembaa weka. Nĩkĩ? Nũndũ ti suo, vai mũndũ wĩtĩkĩla wose namba yake. Ona akethĩa mũndũ ũsu asovete ata, ndetĩkĩla wose namba yake. Isi ĩthĩaa kũu no sinema, lakini ngoo ya mũndũ, vai mũndũ wĩtĩkĩla wose namba yake. Katika wini ũũ, ĩla wĩ top, kĩla mũndũ ang'ang'anaa ekale e kyaũ? E top. Ũsu nũũ ũkwĩsa kũkwata kw'oko, oko kũkĩlye, ũvikie vala wĩ, kana vala wĩ, ũmũvĩtũke. Kana ũmũvĩtũke. Actually, ona ĩthĩaa kũvĩtũka, ĩthĩaa nĩ kwosa namba yake, oke ĩtina. Vaiwe. Nĩkyo kĩtumi wonaa ona aini aingĩ mekala kĩwanzanĩ kĩĩ, na mekala kwa ĩvinda yaasa. Oyĩw'a mbathi syoo syĩendeka, aini asu nĩmeetengie. Nĩmeetengie. Ĩĩ. Ĩla ũkona aingĩ mekala kwa ĩvinda o yaasa kĩwanzanĩ kĩĩ, nĩmeetengie. Lakini wamwona na wĩ mbĩmbĩ, akuanĩtye, akuanĩtye, nĩwaisye sama. Alright. Sawa sawa. Lakini yo kũtetheesya mũndũ, nĩwaĩlĩte ũmũtetheesya. Na kũmũtetheesya nĩ ũka na wathi waku lwatunga. Ndwĩsĩ studio, ũkangwony'a studio wĩka ata, ũrecord. Na no mbĩ, kaũkwati kakwa ndinako, mbongeleele. Lakini wĩ nasyo. Ĩndĩ so kumya kwenyu, nũkũkwete kũũ, nũkũkwena mbee kũkũĩvĩa kyaũ? Studio. Tondũ maishanĩ makwa, nĩrekodea mbesa yakwa, na nĩshutia video na mbesa yakwa. Na twĩ vau, vau ĩtina wĩ ũnasya wathi no wĩa, lakini we ndwendaa ũtengemea wathi, wĩtawa crusade, na wĩtawa syathĩnĩ ingĩ sya kawaida. Yu syathĩ isu ingĩ sya kawaida, yu nĩsyo nĩtawa. Na nĩ vata. Ngasya kyaũ. Ngasya, ngone mwaitũ, harusi. Ona ndungaa o mbathi sya syathĩ isu, nĩnĩtawa. Na mũno mũno, nĩ vata na kũthiku. Nũndũ ndi vata mũno na yĩkomanonĩ ya crusade. Nũndũ ũw'o ũla nĩ naw'o kĩwanza kĩĩ kya, kana kanisa wa matukũnĩ, nũlikĩtwe nĩ maũndũ maingĩ matoomanyĩka. Na nĩ kana ndikese kũthelela yĩkomanonĩ, na ĩsyĩtwa yakwa yĩkaanangĩke yĩkomanonĩ, nĩkyo kĩtumi nyie neevetie. Wow. Okay, asante sana. Na ve wĩa ũngĩ ũtethasya? Ĩĩ, nĩ mawĩa makwa nĩkĩte. Nĩnĩthĩaa nĩ MC syathĩnĩ. Nĩoka kambuni kakwa ka adverts, nĩ ka adverts sya syathĩ. Na nĩo maũndũ maingĩ ngũna. Ilovi nasyaa vai kĩndũ nyendekaa. Okay. Asante mũno. Ũsu no ũthuthyo mũseo kwa mũndũ wĩ o vandũ, wĩkalĩte, eteelete, ndesĩ atonya kwĩka ata. Kana o mwini, na ũwini ũyamũetee kĩndũ. Nĩw'o. Lakini no ũsuvaĩte. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya, lilikana twĩ nake Kathengethenge Dennis Mwene Nesisya, na nenda kwosa mwanya wa kwosa simũ yu, kana o namba, kwĩsĩla nambanĩ ũtũmani mũkuvĩ, ũkũlye ĩkũlyo yaku, kana ũmũcongratulate, kana whatever you want to say, wĩ na mwanya yu, ndatĩka itialĩtye 12, nĩ kana tũvike saa 3 twĩthĩe tũkwata mũveleki wa maũvoo kwa ũliku nake Fred Mũli. Na amwe katĩ wa maũvoo kwĩthĩa ainengeleela President William Ruto kwĩthĩla saii mwĩao wa waki wa nyũmba sya thooa wa nthĩ. Mũmanyĩw'a wa grade ya 6 kwĩyumya thayũ ĩtina wa kũvĩtũkanwa kĩũneeni na mwalimũ wake. Na maũvoo angĩ, atwai ma mota sya bodaboda sokonĩ wa Kinani ũla wĩ Athi River kumya wĩtano kwĩ silikalĩ ĩkwate ũsesei isionĩ isu. O amwe katĩ wa maũvoo ala kwĩ Fred Mũli ũkwĩthĩa ayũnengelelya syaũngama saa 3, endeea kwĩkala mĩtambonĩ ya Sam FM, vaa nĩvo kwaku. 0703939393 nĩyo namba yakwa ya kĩseveni, 0703939393 nĩyo namba yakwa ya kĩseveni. Tũkwatĩanĩe vamwe, nĩ kana wĩthĩe maũndũ nĩmethĩwa me sawa sawa. Ndĩsĩ wĩ ngalĩko syĩva, Wenda kwĩa Dennis Kathenge ata kĩokonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ? Mbĩtĩkĩlye ĩndĩ tũkwatĩanĩe naku nĩ kana maũndũ methĩwe me sawa sawa. Mĩtambonĩ ya Sango FM, vaa nĩvo kwaku. Katose simũ yĩ vaa. Sango FM, hello. Wai. Twamũka nesa tyo we. Ainu. Mbalũka, aha. Nĩnaketheka. Na asanti mũno. Ĩĩ. Asante Mbalũka. Tinda nesa. Thank you sana. Wĩna ĩkũlyo, wĩna ũndũ ũtonya ũtavya Dennis mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nũndũ wĩna ĩvuso ya kwĩthĩwa nake live ũmũnthĩ mĩtambonĩ ya Sango FM. Hello. Yes. Hello, Sango, pole sana. Siniona ta wathi. Mũndũ kwĩtwa Patrick Songo Mũsango akambĩa ngethesye mũnyanya wa ũsu Kathenge, Kathenge mũno, Patrick. Asante, Songo. Aha. Akatũkambĩa, anakambĩa tu imwe, ngethesye Kathenge mũno. Akatũkambĩa ni asante sana. Sango FM, hello. Hello. Katothia. Ni tena sana, ũka. Ĩĩ. Nĩnaketheka Katothia. Mũkethye live eva. Mwandĩ ndeto mbingĩ, ayĩkũta wasilanga. Kabisa. No, no andũ. Asante. Katothya we. Ehe. Katothya tusu. Katothya nokũlya makũlyo maingĩ. Nokũlya kuhusu ũnonie syatũngwa. Lakini kĩla ndona kwasya, otĩka maũndũ aa onthe, tikolwe te andũ. Te andũ. Na mũndũ nĩwĩw'aa woo, na etaĩlĩte kũnengana ndaĩa, na kũsũvĩanĩa o ĩsyĩtwa. Kwoou tikolwe te andũ. No mbĩka ũndũ, no nĩka ũndũ kwa wendi mũseo, lakini ũkatũngĩthya. Ũkatũngĩthya naĩ. Na nũndũ wa woo, ngose ĩtambya. Ũndũ nasyo i mbesa syĩ namo, na wesa kwona mũndũ ayũkwata mbau na mbesa yake, mũnengo ndaĩa ĩla yaĩlĩte. Ĩĩ, nũndũ yu ona kava ũkwasyu, keka nĩ syakwa. Keka nĩ syakwa, ona nĩthee neetwaie Safaricom. Ĩĩ. Ũkasya zilibasi baba. Nĩũtũnga. Anyway, sawa sawa. Nĩkwate Katothya no weew'a, na ĩwakũlya ĩngĩ ũvoo wa kũthi syathĩnĩ. Ĩla o mweetwa, ũkethĩa mũndũ eona vei wa nthĩ. Ĩĩ. Isu nĩ consider. Clients syakwa nĩ ngũsĩ, nyie nĩneeneaa takwa nyie. Vai vandũ, na vai mũndũ ũtambikĩla. Ĩĩ. Vai mũndũ ũtambikĩlaa. Na nyingĩ ta o kũsĩ, no ũsasya o mũndũ ũkethĩa eũvinyĩĩa e nasyo. Na ũngĩ eũvinyĩĩa ate nasyo. Andũ asu onthe nĩnĩ ma accommodateaa katĩ ka viasala ũla tũkũna. Asante. Pastor Willy, nĩona wapotea, pole sana. Ũka ĩngĩ, tũkwatĩanĩe Pastor Willy. Sang'ũ FM, hello. Hello. Hello, Sang'ũ. Yeah, pole sana. Right, mĩtambonĩ ya Sang'ũ FM, vaa nĩvo kwaku na mwini Kathengathenge, twĩ ndatĩkanĩ sya mũthya. Nenda ũmũkũlye ĩkũlyo wĩtha wĩ nayo kana ũmũtavye ũndũ ũtonya ũmũtavya kũkonia wini ũũ. Sang'ũ FM, hello. Yes. Hello. Joshua Mbua wĩva? Wĩ ngalĩko syĩva? Vinga kameme kwa tafadhali. Ĩ, we. Pole sana. Nĩw'a syĩndũ syalikana naĩ. Aya, sawa sawa. Mbulosya Katangi, mwana wĩtawa Mbulosya Katangi ambĩte, Karo ngethesye Kathengathenge mũno. Naketheka. Asante sana. Mũndũ kwĩtwa Diki ambĩte, twĩ ĩmwe, daughter of God. Tuko pamoja, Keko Muteti, ngalĩko sya Matiliko, twendee na kũathimĩka. Mũndũ kwĩtwa Anthony Mutie, thank you sana. Alfred Nganda, asante, ngalĩko sya Mũtomo. Sawa sawa. Mũtavania Mwanza, kasya twendee na kwĩwa nesa, ngalĩko sya Kitui East. Sawa sawa. Nũmwe na daughter of God, Ketungula. Sang'ũ FM, hello. Yes. Nesa twĩnywe. Twamũkie nesa twĩnywe. Ndavye mwa masyĩtwa, please. Right. Sawa sawa. Nenda tũminĩle vau. Masaa maitũ nĩona mathela. Dennis. Yes. Tũtonya kũkwatya va? Ndiĩ mo. Na nũndũ matukũ aya tendete digital, na katika platform syakwa syonthe, nĩtawa Kathenge Kathenge. Wathi Facebook wĩthĩa o Kathenge Kathenge. Instagram, Kathenge Kathenge. TikTok, Kathenge Kathenge. YouTube, Kathenge Kathenge. Kĩla vandũ, no Kathenge Kathenge. Na katika platform isu syonthe, katika profile yakwa, vethĩaa namba yakwa. Na ĩsu nĩ ĩla yakwa ya ũw'o, ũtonya ũngũnĩa ũkangwatya. Ndwĩkwatya mũthũkũmi. Tĩkwatya mũthũkũmi. Na nĩnĩmĩnenganae. Ũkenda ũkũmbikĩla, wĩna wĩa, nĩ kyathĩ, nĩ kyaũ, no mbikĩle kwa 0707 28 98 79. 07 07 28 9 98 79. Kwa sũkela Kĩsũngũ. 0707 28 98 79. Wow. Ĩsu nĩyo namba yakwa, na yĩ kĩla vandũ. No ũkwatye Dennis Kathenge, ũkaneena nake direct. Wow, thank you. Nyie nenda kũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũka. Twakwatania onaku ndatĩka isu mbũthũ tweethĩwa vaa. Nĩnĩsĩ nĩmwambĩĩe ũkũna, mwĩambeka. Mwambĩĩe ũkũna. Vaiĩ kaambe kumaalũka studio. Ndatĩka isu o mbũthũ tweethĩwa nasyo nĩsĩ ve mũndũ wathuthĩka vandũ. Nĩw'o. Na ĩndĩ nyie ndiũkũ wish well. Nthĩnĩ wa ũthũkũmi ũũ wa Ngai. Ũthio nĩkase. Ngai ende na ũkũkĩlya na ũkwĩka nesa. Na asante. Vile vile maũndũ ala angĩ ũtethasya. Nĩw'o. Ngai aikwone ũseo Na asante. wake. Onaku nĩnashukuru Auntie Caro na timu ĩla ĩngĩ ya Sang'ũ nũndũ wa kosa ĩvuso ĩyo ya kũmbĩta. Mũyathimĩke. Amen. Na mwĩthane ĩvinda ĩseo na Akamba onthe maithaitha nesa. Na tũyendana. Asante. Ta mbaĩ. Thank you very much. Asante. Thank you very much. Asante. Thank you. Na ĩndĩ twĩ nake Dennis Kathengathenge. Syaũngama saa 3 itina ndatĩka 1, twĩkwata ũngalĩko wa mavoko.